Паян космонавтика кунӗ. Манӑҫми пулӑмпа ҫырӑнса юлнӑ ҫак кун республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Тӗп уявсем Шупашкарти Юрий Гагарин, Андриян Николаев палӑкӗсем патӗнче, Шуршӑлти космонавтика музейӗн мемориал комплексӗнче пулчӗҫ. Ҫӑлтӑрсем патне йывӑр та тумхахлӑ ҫул хывнӑ паттӑрсене асӑнма космодромсенче хӗсметре тӑнӑ ветерансем, Чӑваш Енри ҫамрӑк космонавтсен отрячӗсем хутшӑнчӗҫ. 1961 ҫулхи апрелӗн 12-мӗшӗнче ҫын пӗрремӗш хут тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Юрий Гагаринӑн кайрӑмӑр сӑмахӗпе унӑн 108 минутлӑх вӗҫевӗпе наука аталанӑвӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космос ӗмӗрӗн малтанхи ҫулӗсенче Совет Союзӗ чӑннипех те ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тунӑ. Тӗнче уҫлӑхне ҫӗнӗлле тӗпчес ӗҫре Чӑваш Енӗн тӳпи пысӑк. Вӑл виҫӗ паттӑр космонавта Андриян Николаева, Николай Бударина, Муса Манарова парнеленӗ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев, Украина кӑйкӑрӗ Павел Попович пӗрлехи вӗҫеве ҫӗкленнӗ. Унтанпа ҫӑлтӑрсем патне ӑнтӑлнӑ летчиксем татах та пулнӑ. Юрий Гагарин хыҫҫӑн паянхи кунччен 32 ҫӗршывӑн 516 ҫынни, вӑл шутра 55 хӗрарӑм уҫлӑхра тӗпчев ирттернӗ. Плесецк Космодром ветеранӗ Евгений Шашкин Герман Титов парнеленӗ сехете халӗ те куҫ пек упрать. Ӑна 1981 ҫулта космодромра хӑрушлӑх сиксе тухсан салтаксене ҫӑлса хӑварнӑшӑн парнеленӗ. Титов ӑҫтан эс салтаксене кӑлартӑн? А эп ҫӗр айӗнче виҫҫӗмӗш этажра пулнӑ. И салтаксене паттернсем хупрӑм. Титов пӑхрӗ те Эс ман рубашкӑра та мар, костюмпа ҫуралнӑ терӗ. Вара пӑхрӗ те, а ман ним те ҫук терӗ. Пӑхать те, чысине снимать тӑвать. Эп тӑрап, но ҫӗмӗк. Чысине мана предлагать тӑвать. Эп мӗне, илес-и, илес мар-и, ну ман пуҫра та уже кӗмест. Алли чӗтрет. Тытрӑм часине пачӗ мана вӑл. Эп даже спасибо калама та манса карӑм. Шупашкарти Юрий Гагарин, Андриян Николаев палӑкӗсем патне чечек хума, авиаци паттӑрӗсене сума суса ваттисем те, вӗттисем те чылай пухӑнчӗҫ. Летчик пулма ӗмӗтленекен ҫамрӑк космонавтсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Космонавтика кунӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев.